Mɛro bisibu turuku gibi kasaru kobu. Tɔn kurɔ tɔn dɔrɔ i kpunan do. Jisɔ sanwa adaruba anasara 2024. Yen suru nɔ 29. Ye dabaru tire nuyuru wa yana ko bɛn nɔsia. Fraternité dabaru tireru tasu nɔsia mu. Olivier Boucau ka Oswald Omekin gari i wan siriko bun wi swa wɔ. I ga sa nomor nɛnɛn ka ye ben biba ka bi yina mu sa soka avocat baba dimu dabaru tire te sɔ wa i ko yi wa. Fraternité dabaru tire te mata wura mata sun nɔsia mu ma asphaltage yiruse ye ba toruwa za sanangandi Cotonou gia ben wɔ bera ba soko mɛ gbejurumɛ de ɔ ko kari ye ba kpɛ ba sɔ a i sɔ dabaru tire te sɔ wa i ko yi wa. Dynamisme Info dabaru tireru mata ta ma sun nɔsia mu ma 29 tia n te yɛnroru n tɛtɛ sa ko na so tom swa sɔ. I ga sa swɛyi n wenebu kpe u tɛtɛ yaka tora ni mundo dayan do i ba wun tɔmbu sɔnwa dabaru tire te sɔ wa i ko yi wa. Dynamisme Info dabaru tire te mata wura mata sun nɔsia mu ma bɛsɛ gari ton pusobu n bera gia i ga sa hakin guroguro nomor nɛnɛn ka ye ba gari ton pusobu di ya mɛ dabaru tire te sɔ wa i ko yi wa. Matin Libre dabaru tireru mata ta ma sun nɔsia mu ma Olivier Boucau ka Oswald Omekin gari i wan siriko bun wi swa wɔ yen swa sɔ nomor nɛnɛn ka ye ba sun di ya mɛ maka gem ben beba ka be yina mu sa soko mɛ avocat ba nomoru i ba di dabaru tire te sɔ i ko yi wa. Yen biru gari ka gem be siriko bu ba be mara mɛ ben ba wore wi nomoru di gari wɔlɔ. A bɔ mɛ Kalafin Aburun gari yin ti i wan mi sɔ yen biru sɔnkɔrɔ ba n bira gɛni nomɛ te ba dimu gari te yin wɔlɔ dabaru tire te sɔ wa i ko yin ti wa. L'Événement Précis dabaru tireru maten ti ta wura ma gari te sɔ ma Olivier Boucau ka Oswald Omeki ba be be mwa dabaru tire te sɔ wa i ko yi wa. Dabaru tire te mata wura mata sun nɔsia mu ma zede zedi gia i ga sa a jɔli gibu ba be arwasi ka wɛndia ba kpa ma kimbu sɔma sɔmɛ bɛsɛn bene ten wi wɔlu gegia ba ma toro mɛ de be tɔmbu go wun saka be ba kia bu mɔrisia zede zede sɔnko ye te mi. L'Événement Précis dabaru tire te mata wura mata sun nɔsia mu ma hakio ben mɛ nɔ yiru sewa mi ge sɔ ba ben dakar wesi wi san hakin guroguro Edouard Loko nomɛru ye ba u be gari ton pusobu di ya mɛ wana nɔ si ba wọn kuro ya ka wi sɔ a da dabaru tire te sɔ i ko yi wa. Le Télégramme dabaru tire te mata wura mata sun nɔsia mu ma i ga sa bɛsɛn te yiro Patrice Talon wi n bɔrɔ kinasi mwa bun gari i ma i si mu Olivier Boucau dabaru tire te sɔ wa i ko yi wa. Yen biru ma ni wi Oswald Omeki winti sana ba be be kpuro ma i si mu i dɔ i we dabaru tire te sɔ wa i ko yi wa. Le Télégramme dabaru tire te mata wura mata sun nɔsia mu ma i gbɛ baka te ta gobi ngari wana sa soko mɛ Conseil économique et social yen swa sɔ sɔma nɛnɛn ka ye ba kpia ba mɔ sɔnkɔrɔ ba be ba n wene bu kpi bu sina sɔnkɔrɔ ye te mi sɔma ye ba mu kpia kpia ka wi swa da dabaru tire te sɔ wa i ko yin ti wa. Le Potentiel dabaru tireru mata ta ma sun nɔsia mu ma wi Oswald Omeki wi mwa bu i ba be da wi n bira gɛni gobi i ba de ma mi gobi i be kpa wi nyɛnu ge gabe sa de banki mi gobi be wa dabaru tire te sɔ wa i ko yi wa. Yen biru ma ba sun nɔsia mu ma wi san bɛsɛn bene tem dasi kɔrɔ bun guroguro bu guro wi n sɔn yiri sewa mi ye ka kpuna mu gandia wɔ yen biru ni sinteru azuma baka sɔnɔ ya ba be nu mara kiriyɛti yɔ dabaru tire te sɔ wa i ko yi wa. Wi Olivier Boucau wi n ti ma ni wi u san bɛsɛn te yiro Patrice Talon kinasi gengem wi n ti ni ban nɛnɛ ban ka kaso mɔ dabaru tire te sɔ i ko yi wa. Le Potentiel dabaru tire te tuka wurugo mata sun nɔsia mu ma Conseil économique et social n bira gia i ga sa ko kari ye ba mɔ n kasun kwa dede politique n swa sɔ dabaru tire te sɔ wa i ko yin ti wa. Mɛro bisibu misako gisa dabaru tire nun gari yɔra n ma kiram dɛmɛ Faisal Idrisu nɛna bɛyi nɔsia busunɔ kasun sia a dami sisɔnu turi.